Masicamagushe ezingwevu phakathi kwezinkundla zojola, nkundla ezintle zoqengeba, nqula ke kucenga nokucenga kukulelesa. Bantu abadala, umzali usondela kuni ngexesha zingwevu zasekhaya phakathi komsebenzi wokuwa kwenkomo enkulu, inkomo evuma okokuba igqirha lojola manyukele ngasentla. Athi umzali xa ethetha le nkomo, inkomo amahlaba, nqula ke kucenga nokucenga kukulelesa, inkomo ekhale yabhonga isitsheje singekafikwa kuso, yabonakala ivuma isithi makawelele ngaphesheya. Emveni koba ke ngwevu yam nishwamisile, uthi ngentsonyamo yakho kwenu umzali usondela kuwe ngeli xesha ucenga impambuko, umzali ucenga umkhulule phakathi kwezinkundla zejola, ngoba kaloku umsebenzi usemninzi phambi kwakhe. Uthi umzali uyabonga uyabulela kubuhlele bojola, uthi umzali uyabonga uyabulela kubuhlele bamabamba, umzali uyabulela kukho kunonzolo, umzali uyabulela kumkhulule phile idlozi elikhulu amabamba, umzali uyabonga kukho kugqugqugqinebe udukana mahlathi umlanjana kasobese ngongamdanisi phezu kwezinkundla zojola. Bulela umzali ngongatyiswa manebholeni. Uthi namhlanje umzali unika ubuhlwele bojola ubudumo, unika ubuhlwele bamabamba athi udumo, unika ubuhlwele bamajwarha athi udumo. Uthi ke umzali tinga ntakandini, gqirha elihle lojola, nyukela ngasentla xa tata sekhaya uzawukhulula umzali. Umzali ucenga ezo ndlela ngexesha lisihlwele esihle ke soncibana sontswetse sonojawulo somhlanhla sohlomla iphuthi iphuthi ndingabadala sukube nempondo. Ndingunyelenzi kaloku mna, ndingumaphango, ndinguxuxa, ndinguyebebe, ndingumgqwetho bantu abadala. Nabo bonke ubuhlelo obunobango phakathi kwegazi lam endingabizanga bungaqumbi buqalekise ndikubizile. Ndinguxolani igama lobheka phakathi kwezaa nkundla zasekhaya, ingibavulele kaloku igama lam lokubhekela amathamba asekhaya. Nyangiwe mna bantu abadala kwezaa nkundla zamajwarha, nyangwa sandla esihle, sandla esisikelelayo samabamba, esathi ngelanga elodwa bantu abadala sabonakala esaa sandla sindiboleka elitshoba ngeli xesha eyathi nale nkomo sekhaya mhla ikhaya kwathiwa ngudumani Macirha. Kula ke kucenga nokucenga kukulele simama unyangiwe mani kwiinkundla zamamfene, ngumakhulu wamfene, ngulisa, ngujambase, nguhlathi, ngusanzantsa. Umakhulu ayinyangiwe kwakwezaa nkundla zamamfene, kho kumamdolo udlakamandla umchenge uvuma le mpongo liyanuka ngoba zimarhonorhono zikhala zigoduka. Ndingixolani ke igama lobheka phakathi kwezaa nkundla zasekhaya, ndingibavulele igama lam lokubhekela amathamba asekhaya. Chosi camagu tata. Tana suka endele awusiboni siyathanda awusiboni. Khosi tata. Camagu. Khosi. Kwaqengeba. Ndingumsondezi igama. Camagu. Nyana kaMonwabisi. Ozalwa nguMashezi. Khosi. Ndizeleza kuzo zonke izinto ezinebango kubo. Khosi. Ndisithi enkosi kwiintlabi zalapha ekhaya. Khosi. Xa zithe zakwazi ukubamba umkhonto walapha ekhaya ukuphilisa abantwana. Khosi. Ziyivume le nkomo inguvumile. Khosi. Ndisithi umntu asekhaya yanga amanyanga lapha ekhaya ngamphilisa aqhubeka abheke phambili. Khosi. Ngokuwa kwale nkomo kwakuphalala igazi. Khosi. Zesifumana iintsikelelo. Camagu. Ko wonke umuntu uthe wangena apha ekhaya zafumana iintsikelelo. Camagu. Zingakhethi bani, zingakhethi bani. Khosi. Onomgqwaliso zaphuma ehlambikile apha. Camagu. Ongafumenanga msebenzi ngomso okanye ngomvulo zafumana umsebenzi. Sithi kumama uThangana inkosi. Sibulela mama uThangana, lithi ikhaya liyakukhulula mama. Ibamba ngazo zozibini izandla. Oku buqalile sinawe mama, khange sikuphoxe. Uba siza kuphoxa kuloo ndawo awayithetha sithi nxe. Makube chosi kube yele mama. Ungaqumbi uqalekise mama wam. Siyakhula silikhaya. Siyazidinge. Brass band yaseSt John's. Babethi bamlingo. Ngelo sizikelo sithathu. Ngelo sikamama notata uSandi. Ngelo sikatata nomama uSikhweza. Ngelo sikatata nomamfundi. Ngelo siyomprofethesa nentsebenzo yomoya. Simbe esibomvu zasekhaya amandiki namandaba. Hlwela bukamkhulu Maseko nogogo Mabhoko. Hlwela bukamkhulu Nkosi nogogo Nkosi. Hlwela bukamkhulu Thebethe nogogo Thebethe. Madla zikagogo nathi ugogo udla ngamandla gogo. Madla zihamba nogogo soka. Madla zibantu abadala kagogo Msisi. Bonke amadolo enyama nawomoya. Gogo Mayile, gogo Lacheka, gogo Sibongile, gogo Khendiyeza, gogo Nonzo. Amadlozi axoxayo kumagqirho ngesendulo. Ubuhlwele bomoya. Obuhamba namagqirho ngesendulo. Bonke amadolo enyama nawomoya. Ibiza ubuhlwele bemiqolophu, ubuhlwele bezigange neziduli. Ubuhlwele bamathafa. Ubuhlwele abantu abadala bamanzi. Amandiki namandawo. Wangamadolo enyama nawomoya. Ndithatha udumo ndinika ubuhlwele bojola bomphanko. Bongcina bomlanjana bomfazi ubelelinye. Bonke abantu abadala. Lonjilo lombotho lomanci. Lonompumzonda benyamakazi. Bantu abadala igoqo. Lelo ngconde lojoku lobulawu lonjani. Umntu ongenambulelo. Uthi usawuxakwa zizinto. Ubheke ebantwini ubacela. Uthi wawela, uthi wakhweza. Ulibala uthe nkosi. Ulibala ba lamntu ungatshoyo kuye nkosi usamdinga. Kulela imithandazo yamagqirha onke aseduze. Kulela amagqirha onke awevuka nabo. Ukuze ndizofika phezu kwale ntaba. Madlo zonke nobuhlwele bonke bamagqirha. Bantu bemithika neondelbhatyi nabesimbi. Oomama abangolwesine, iintombi zangolwesithathu. Ndinqonqubela igama lam lobhekela amathamba asekhaya. Ndinqanzola igama lobhekela imbongi bonke. Ndingulandiwe igama lokubheka kwiinkundla zasekhaya. Ndingunosansile igama lokubheka kwiinkundla zamajola. Ntombi encinci ekhaya kamphongolo liwele kunondisa. Phongolo nyana kaNatu, Nati nyana kaPetros. Petros nyana kaFanti kubhanga umnyama kuvela ukhaya. Kulwamagumbi amane. Iyo. Kulesi sizwe sonke. Enkosi kakhulu. Nkosini bazali. Cela siyibambe uhlelo. Ngegama elikhulu lokugodusa igqirha, Camakho. Zali phakathi kwezi nkundla, ndima nonyusela kuwe mama, Camakho. Xa esithi amagqirha angene onke kule nkundla, Camakho, ngegama elikhulu lomgoduso wegqirha lakwaJola, Camakho. Gqirha elisebenzileyo mabandla nempilo ndiyacamakho. Gqirha elingakhange lidanise ikhaya mabandla ndiyacamakho. Ngeli thuba ncenga kuwe mama, Camakho. Phakathi kwezi nkundla ndingumbamba mna, ndingurhila, ndinguthangana, ndingumbombo, ndingulishe, ndingunqele, Camakho. Yabo bonke ubuhlole engabizanga kwezi nkundla ndiyacenga. Ndingusipho sihle igama lobhekele ekhaya, ndinguvumani igama lobuhlwele. Ngethuba mzali ndiyacamagusha. Hayi mbaba, nika amagqirha athi rhama. Ekukhuleni kukho iintsuku ezinzima. Siyathandaza. Isibandla sikabhayika khethu ucameva mhlophe. Nyoka emnyama ecanda iziziba masicamakushe. Umbotho uthuyana unala bafuza phezulu basemanzini lapha masicamakushe. Unyawo uzothahla kandayini. Amandela ungqolo omsili yemi yemuvula bembhentsela. Bade bomthi mkhulu ndlebe enhle zombili. Umbongo ukhoza undima umva emnyama. Shabangu ibhele ehlato kwenyamazana. Ugaba uthethe unozinga. Ungala umomana umsunu usidumbu. Umfene ulisa ujambasi. Ujala umpevu masicamakushela. Ndihamba ntombazana ndini bheka phambili. Ononyanya bayeza nangoku. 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 Masicamagusheni thungula ke kuthanda. Ngoku ke sawuphuma, andifuna uyenza nto because ndifuna siyibone ephebaleni and sawuyenza mfowethu, sizawuyenza mfowethu, sizayenza mfowethu. Usebenzile mntana zamzango, sicimbe ezinye izinto zenzeka ngolu hlobo la. Into zomoya zihamba ngokomoya, uyuqhela xa uqoma zezankomo zakokwakho yamdeyikha yakho uyakathatha into yakho. Inkomo yomgoduso, heyi, kodwa ubukini mani. Ngoku xa ndizawujika ndibulele ootata bakwaJoli. Awu Thixo wam, abantu abanembeko kangaka, ndiphuma intliziyo yam ayinamvubela kule nto. Andizanga bantu lapha eTsomo, kodwa kukho abantu abanditolika ngohlobo kodwa bandazi aba bantu. Ndize kuba bathethi le nto ithethwa ngabantu abangaphambili. Zange ndaxabana nanto. Ngwevu zakwaJola, ngwevu zakwamphako, ngwevu zakwaqengeba, zakwangcina, zakwamlanjana, zakwamfazi ubelelisi, andikhathali noba kunini, amathamba kokwena seza kuxoxa. Kuze kubekho igqirha funeka kubekho intlabi, ngoba igqirha lenziwa yintlabi namathamba lala mthonyameni. Ulihoma wenze kakuhle umsebenzi kanojosi. Umntu owoyika amathambo, ungaye ezintweni zabantu abadala, uziqhelile. Soze abantu bakokwenu tata bangakusikeleli koko bukucela apha kuza kwenzeka. Lindela amathambo ojola azawuxoxa. Mandibulele oomama bakwajola. Hayi suka tye, inkosi intombi kuba inkosi mzali. Oko ndangenapha ndifika umhlu nje usebenzela ubu-aram yonke imithwalo yakho. Umthonyama usezawuphefumla, ithuleke yonke, ngekho yowulala emangcwabeni abantu abadala bengakhange bakuncumise. Ndibulele oomama bokuhlala, oomama baseTsomo, abantu ebebesifukamile phezu kwale nkundla. Ndibulele iingwevu zokuhlala, ootata abaphuma ngobuninzi bathi ifikile ingqungqumbane emdaka katata omkhulu uPetros. Nanku umntu oyithandayo le nyama nale weyi yam yamadlozi. Ndiyabulela ekhitshini, nditya into ezimandi, ndigrand. Nobuya kwam ndizawubuya zincangcazela into ezimandi, akho nto ingekhoyo. Aningomacele kunithatha abantwana babantu nizobabeka egumbini, nagqiba nibavalele. Oko besisitya into ezimandi, heyi, kuyaphekwa kwendlini. Mandibulele izandla zenu ebezisitsha. Abantu abadala mabanithuthuzele, abantu abadala mabenze ngenceba, bayiwe intsikelelo phezu kwethu. Ya ulethi kudala ndihamba nabo. Hlwele zamacirha zakwantswandiqa zanojabolo zakwaqanqo zakwamhlantla zakwanyembeza nohlomba iphuthi lingaba lidala sibeni. Iyabulela ingqumba nemdala mambhele uqumbile phaphelekazi elihle, bandibize ngegama bhelekazi elihle. Usiphoke umuntu ondithandayo, usiphoke, ndiyahamba. I love you so much. Abantu abadala mabavule utshintshatshintsha imisebenzi. Enkosi Mathara. Touches, by the way. Touches, by the way. Enkosi Thandeka. Amakho mama. Bulela osisi bakamajola bathi bethu. Umbi umuntu ongenombulela. Umbi umuntu ongabula abantu abathinta ungena apha. Ndithi noba bendiphelelwe ngamandla ndiqomba eyi andifuna ubawisa kabasise amaleyini bawenza le nto irayithi nindiphethe kakuhle ekhayeni lethu oko ndifikile phaa kugcwele izinto ezimandi iziqhuma zeplastiki nditya into ezimandi apho bendithatha khona makuchume makwande kwakwenziwa igqirha emzini. Thamba mqala uzawuginya ndiphuma kwikhaya ekwakukho impixwano ikhaya likatata lalivalwa ngezingxowa kodwa namhlanje umzi wasekhaya bathi abantu basehlini kusenkandla abanye bathi kusepalamente abangaxakekanga bathi kusezibondweni ngoba umthonyama wasekhaya uzela imbono nalapho kuzaba njalo nalapha Zaba njalo. Siseza kufika la mthonyama uzela umgquba. La mthonyama uzela umgquba weenkomo neegusha neebhokhwe. Ikhaya lemfuyo eli. Izawugoduka imfuyo. Yekhaya lakwaJolani azokuthatha bubhaqo. Ukhona ubhuti endimkhangelayo. Wayelathe ungulo. Walatha wena. Omnye wam umfutshane. Latha laa bhuti ndathi xa ndiguquka kwenzeke. Ngenye ixesha amathamba ayakwazi uphakamise athi amathamba kokwenu nigqibela nomdlakaza kanti abantu bakokwenu bafuna ubonisa amandla abanawo. Noba le nyama bangayivuthulula. Isiphiwo wasinikwa ngunyoko. Wathi usugcina umzi wam. Yaguquka laa ntombi yagoduka. Amandla waninkwanga wandoda. Yile nto ikubangela uba mawuleqwe ngabantu. Ndiyathandaza. Ndibeka uthahle ephumile kule ndawo. Ubuhlwele basekhaya mabuvike endleleni. Ayofika kokwabo ephephile. Phumani kule nkundla. Niphiwe iintsikelelo zivuze. Abantu abadala banivuze. Ningaphumi ningaphethanga nto. Kwiintsuku ezisixhenxe. Sinqwenela amagqirha aza kuthi mama kwenzekile. Ninobungqina obunibuphethe esandleni. Bathi abavulelwa amangcwaba bavaleke. Bathi abaleqwa ngezibhamu zigobe. Bathi ababotshelwa amayelekenqe akhululeke. Bathi abaleqwa zintshaba zikwephantsi. Bathi abenzelwa amabhunga aphele. Ndinonkqubela igama lam lobhekela amathanga. Ndinonzola igama lobhekela imbudla ebomvu. Ndikulandiwe igama lobheka kwiinkundla zamababa. Ndinosansile igama lobheka kwiinkundla zamababa. Ntombi encinci kamphongolo ozalwa nguNati. Nati unyazalwa nguPetros, uPetros uzalwa nguFani. Awubhanga ubumnyama kufela uphasi. Ndiwisa intsikelelo phezu kwamajola. Newari umyeni kamajola akakho apha. Nonke, nonke, nonke unincedile lapha. Oyena mntu ebeqinisekisa uMajola usesiphehlweni ngumlingane wakhe. Ngoba uhlala naye eqhobe emthatha umntu esiphehlweni. Enkosi emyenini kaMajola. Nabantwana bakhe bahlala bengenamama. Ngoba uMajola ehleli nje ukunyathela iinyawo zegqirha. Ndibulele elaa gqirha lakwaJola lakwaMphankosi. Apha emzimbeni wam gqirha. Andinazi iziva zikaMajola. Ndibulela uMajola undiphethe kakuhle. Enkosini Magqirha Oluka, abalungiseleli bakaqhuqhuqhu bakaqhinele, bakazithonga zithathu, bakadukana amahlathi, bakamlanjana, bakahaha, nto zimabele mancinci kanti zindala. Ndiyabulela Magqirha ephehlo, ninconyiwe bona nje, ninconyiwe kuthiwa yho bastrongo nonthina. Heyi, ndava ndonwabile. Iyathetha loo nto. Yetha uNolidlana babe strong esiphehlweni. Ithetha uba sasiphehlo sistrong. Benibe ngamagqirha aphuma izandla. Beniba ngamagqirha. Abazali benu ze bazidle ngathi. Abazali benu zabathi khange sichithe xesha ngomnyanga nje. Ndixolile. Nangu Ntondo. Ah, Sonce. Ah, sonce. Ntoni kanini? Eka mama. Ma. Hlala ngamanye. Lithathe itshoba lam likawaduba. Inkomo yasekhaya yasemgqubeni. Iyayikhapha inkomo yam yayindigodusa. Ndigoduswe ngeenkomo ezimbini. Ngovumani nowaduba. Ela lesibini itshoba. Senilinike Sabongela. Lala. Thethe la tshoba. Lala. Umbone itshoba lakho lo. Ulinikwa ndima ndizofa. Nkosi mama, njalo. Ndizofa ndikazofa. Ndikhathalela nokubani wazi ntoni. Yawubethe ecam kwam igqitha. Kodwa itshoba lam uzalinikwa noba ndilixhekwaze lilele ngecala. Yaye xa linikwa ndibe ndimjongile. Zibe ligqirha eliphumeza. Magqirha, sikani iphethini. Ubugqirha bukho sefremini. Ubugqirha buna-age. Eli gqirha logqitha oomama abaninzi abendileyo. Unobulumko ubugqi bobugqirha. Ya kwedini. Mhla ndifunyenwe ngamathambo. Nanku ugqirha escort ubheke ekhaya. Specialist samathambo. Ndiwisa loo ntsikelelo iphindwe kaninzi. Where is my best, by the way? Hayi ke lo ndim ngqo. Babhekile. Tyhutyha amabandla. Yomangela gqwetha. Apho kuhleli khona isigqiba sobugqirha. Leenkundla zojola. Somphankomo. Songqina somfazi ubeleli. Wonke umntu ophezu kwale nkundla makasikeleleke. Ngoku ke tata, mandikunike. Bambaza bambulala. Bambaza bambulala. Ayo, Soma Paz. Sicela indlela abantu abadala ngovukazi zakuthi sayaleza ngakuni ngasibona isiphuma nje ningayazi uba kuyiwaphi phaa enkundleni kootata abakhulu siyobacenga siyobabulela umsebenzi kathobelitho ngomgudu. Bamkhaza babulele. Lo manci lo nombumzi lo ndebelema qoqolo toku lo bla bantu abadala qoqela ihlelo magwayi bantu abadala ndingumbambe ndingukrila ndinguthangana ndingurhaso ndingulitsha mna ndingumnqela ndingukhovisile ndingumbombo sikulwana sikanathi kwikhaya likwapetros sikulwana sabathengu sodlosi sosokitsho yini ongubengcukavela bambhentsele sontwa zintshaba zingenabhentsele kondaba enyamakazi omthirha kwela khaya bantu abadala lakwatshete ndisizukulwana sikabhabhana ncitshana ndingumzangwa mna ndingumuntu ndingumlanjana usobe sunkuma khaya lakwamphengele ndisizukulwana sikanontsutsu ndingumbondo ndinguthahle ndingundayeni uhlamba ngokube ngamanzi ekhona khaya lakwaxhashimba ndisizukulwana sikanomakazi sizukulwana esihle sikaquququ sikaqhinele sikazithonga zithatha udukana amahlathi sizukulwana sikanomaqamaku gama lakhe lobhekela amathamba asemakhomesi uthiyeka igama lobheka kwiinkundla zamakhomesi unonani igama lokubheka kwiinkundla zabathesi bantu abadala ndiyacenga nkundla zakulokhokho wazala utata omkhulu nathi nkundla zamamfene zakwalisa zakwajambazi kwikhaya lakwaka ndinequmqum lam umgonjo wesibhatini yamfundisi mama semajwarheni molokazana kumajwarha komdiki komazaleni konkomo zibomvu kontsimbiya kojotela kotiyo kosoko ntinga nomayarha molokazana kumatshawe kotshiwo komdango rharhabo bhotomane molokazana kogatyeni komamalo ndondeloni kobhobho msenga nonkomo zibomvu neenkabi zazo molokazana kumangqosini ogabo tiwosho thithibo nozini cenga inkundla ezavulayo kwathi kukho amatyala amagqirha phezu kwenkundla zamajwarha kodwa amajwarha awandivalela avula ndasebenza phakamisa ubuhlwele basemajwarheni abantu abadala ndinyangiwe mna kwiinkundla zamamfene okothwe sinamandla fefo lude umdaka omnyama mazi edla neenkunzi nkunzi abayikhuza ukuhlaba ingahlabanga mntu mfutshane ngesithomo kodwa mde ngentonga sanuse gqirha elihle lamamfene lakwalisa lakwajambase lakwahlathi sukulwana sakwangconde sakwatoku sakwebulawa sukulwana esihle sodla ngamandla sozulu somchengo omabhanekazi ositumo ngwenyankomo ovumba lempongo liyanuka kuba esimarhonorho sukulwana samamvulana obhayo okhetsho ochamsholo omeva mhlophe nyoka emnyama ecanda izizibana obayinasinyanga kodibasho lubiso omakha izandla lanca phezu komkhaya oleto libele okhwangeshotyebele belendla ogqubele emgqubeni amacwerho bhotwana ovambo vela ukukhanya hayi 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 tata ujola ndiqinisekile utatam kwiintili zamathambo xa kudlalwa mabonakude bomoya uthi xa thetha athi ngumntanam ngoba umthonyama wasekhaya soze ndiphise ngawo zange ndiphise ngawo wangamadolo enyama wangamadolo omoya kwiintlabi zojola ndiyakhothama. Xa sizokophula isifuba senkomo ecamakushela uGodsigqirha Khobela ithongo, igama lakhe lokubhekela imbongi emhlophe. Gogo Zibi, igama lokubheka phezu kwale nkundla. Nokwakhe, igama lakhe lokubheka kwiinkundla zondlu yokusidla ekhaya. Abantu abadala nguViyokazi, igama lakhe lokubheka phezu kwale nkundla. Inkomo ekhale yabhonga ingakhange ibhokonyise. Abantu abadala ithe ime ngamanqina wayo manwe. Yangqumsela. Phefumlela unyanga igqirha lojola. Phefumlela unyanga isizwe sakwajola. Phefumlela uphilise isizwe sale nkundla. Phefumlela ubuyisa ubutyebi bale nkundla. Phefumlela uboleka igqirha ubugqirha obungenachaphaza. Makabe ligqirha eliphuma izandla. Makabe ligqirha ndogqitha. Ngoku ke Vumani mntanam, ndinengxaki. Sithetha ngegqirha esingalaziyo noba liphila. Nimtheni umntana abantu ke? Asimazi uphina. Masibabuze ootata bakaJola, uphi umntana? Asilazi igqirha liye phina. Sani nalo silibona. Ootata bakaJola, uphi umntana? Wangamadolo enyama. Wangamadolo omoya, silazi igqirha liphina. Wangamadolo enyama. Khangelani igqirha uphunontongwane. Sikolo sokuqala sokugqirha. Sani naye simbone. Asimazi umntana ukuphila. Sani naye simbone. Wangamadolo enyama nomoya. Bendinyangile phezu kwale nkundla. Asilazi igqirha liphila. Wangamadolo enyama. Wangamadolo omoya. Cela abalungiseleli. Mabaza negqirha. Sani naye simbone. Sani naye. Sani naye simbone. Sani naye. Sani naye simbone. Sani naye. Sani naye simbone. Sani naye simbone. Sani naye. Sani naye simbone. Asilungi baba. Sani naye simbone. Sani naye. Sani naye simbone. Sani naye. Sani naye simbone. Enyamazana iyana nyamazana. Makube ngathi kuyaliwa, makube ngathi kuyaliwa. Akhala ngawe emazweni. Shirani. Liyabaliwa. Usazofukama phezu kwenkundla. Ubugqirha bakho buklini. The xa ndingena ndathi uba ndenze kakuhle, isilo selikhaya masingene sisibone ngeliso lenyama. Bangena umphankomo ugqitywa kothiwa igama lenkomo, bagqithe ebantwini bonke, bazofukama phezu komthonyama. Ikhale yabhonga inkomo kamajola, yasokolisa amagqirha abanye. Bingelothole libe liwiswa lawadlokovisa amadoda, adlokova amadoda, edlokoviswa nguvumile. Athi xa sisondela umzangwa athi "Hu." Athi xa phinde sisondela aye kuye ngenkomo ngentloko athi "Hu." Wabaleka uvumani, wabona into obumgangatho uxhomile, wawungena kule kona, yamlanda laa nkaba enkomo athi "Hu." Ndathi camakhulu, ndangena ndaxoxa sihlwele sihle samambembu, yenza imbawu inkomo, ayibophelela amadoda, yathi bheke emhlabeni. Nkosi mama. Yabe sekukhulula ubugqirha. Ah, Yakhala yabhonga ingakhange ibhokonyise, yakhala yabhonga ingakhange ive sithethe, yakhala yabhonga, yavuma isiko lomgoduso, yavuma isiko lomgoduso. Umzamo omhle uzamile, ugqatsu ulufezile. Nkosi mzali. Buhlwele bojola ngemini yayizolo bakunikile isithaba sobuhlwele. Nkosi mama. Sotoku sobulawu sontshaba. Nkosi mama. Molokazana zondlojola bondlovu zidle ekhaya ngenxa yoswela umalusi. Enkosi tata ujola, tata undlovu. Likhulu ugalelo elibangela uba le ntombazana ibe kule ndawo lenzileyo. Zange ndigezelwe nceda, ndinenkunzi pha eyondliweyo, inkunzi ebhokhwe mfondini ephuma kulaa tata, ngoba uyabona uba lo mfazi mfondini ubheka phambili, ungqothula ayingonyayo. Amakho. Ligqirha lendabi, ufane wakhedama, ukhedama elilize, ukhedama elilize, ufikile ezimpondweni, alikho ixesha lokukhedama, usebenzile. Sihlwele sihle sondlovu zidle ekhaya, abantu abadala mabakufihle, abantu abadala mabakukhusele. Nkosi mama. Abantu abadala mabathethelele, abantu abadala mabaze nee-bullet proof zobuhlwele, apho unyathela khona usinde emigibeni. Nkosi mama. Kunjenje nje kungenxa yakho. Zange lo tata afikele kumfazi esibhedlele. Ukufa badibane neyeza, sicela bomahlabeni abantu abangamagogo namaxhwele, omakhulu ezinyanga, amazinge lawela phezulu, abathwetyulwa, abombi bamayeza, phile enyameni, uphile nesimini. Halalalala. Halalalala. Cela i-Deputy National Commissioners. Cela i-Deputy National Commissioners. Ndicela i-Deputy National Commissioner Magqirha Netshoba ahlale ngendlu. Ixesha liyahamba. Isikhulu ikhabhinethi yobuhlwele, ikhabhinethi yobuhlwele nantsi ipalamente yamadlozi izawuxabisa. Ndithi ke kodwa ezi zokufa wayeziswe kum bamakaphiliswe zizo, mandikunxibise ngokwam, kodwa zikhona ikhona ikhabhinethi. Kutheni ngathi ningumphokoqo nekhaya? Usoyika ibhathami. Siye egqirheni. Ndakhe ndageza, Bishop. Ndakhe ndageza, Bishop. E-Office of the Premier. Ndikhokelwa i-GM eligqirha. Izihlahla zizela iimpele zebhokhwe. Eli gqirha lifuna ndibona. Ndifike pha eofisini ndikishi. Utheni nozikhunjana? Kanti nam ndisezaba ngunozikhunjana. Khalalani ibhokhwe, bantwana bokukhula. Khalalani ibhokhwe. Khalalani ibhokhwe. Khalalani ibhokhwe. Bantwana bokukhula. Khalalani ibhokhwe. Kwakukukufama baneneye. Khosi mzali. Nasi isiphanda sakho senkomo amahlaba. Nasi isiphanda sakho senkomo amahlaba. Ukufa makudibane neyeza. Sicela uba mahlaba emhloleni. Abantu abangamagogo namaxhwele. Omagqibezilanga amazingela wela phezulu. Abathwetyulwa abombi bamayeza. Phile nyameni. Uphile nesimo. La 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 la. La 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 la. La Nditsho amagqirha amaninzi aphelelwe ngamandla endleleni ngenxa yezilingo, ezinye izilingo ezifumana kubantu ebebathemba. Nazi iintsimbi zakho zesihlahla, isihlahla sakho sokunene masibe ngundlela zimhlophe. Wawuphatha nawuphina umntu, iindlela zomntu mazikhanye, iindlela zomntu mazibe mhlophe. Sihlwele sihle esivuka iindlela ezivaliwe, sihlwele sikavula kuvaliwe. Wawuphatha umntu athi onke amazibuko avalekileyo avuleke. Sihlahla sakho sekhohlo masibe ngukhanya kuthi. Bathi abantu bevalelekile besithi sincame nalo misebenzi, wawubaphatha ngesandla basuswe ngasemva baziswe ngaphambili. Phatha izinto eziyimpumelelo, isihlwele sempendulo sihambe nawe endleleni. Wawuguqa uthandaze uyimpendulo. Ezinye insimbi zezenyawo apho unyatheleni khona, sizukulwana sojola, somphankomo, songcina, somfazi ubelelinye, apho unyathele khona ushiye umzi. Kuthiwa ibinyathela ingqungqumba nemhlophe ngeenkundla zotsho. Unyawo lasekunene, unyawo lasekunene, phakama, unyawo lasekunene, apho unyathele khona avuleka amasango abaleki, abomkhulu nabogogo, impizi entsimbi ezibomvu zotsho zihambe phambi kwakho, zihambe emacaleni, zihambe ngaphambili. Fumane i-escort yobuhlwele. Abantu abadala bakushiye, abantu abadala bakukhusele ezindleleni zomshologu. Apho unyathela khona banyathele kuqala, uphile enyameni, uphile nasemoyeni. Ya, imali ingaphephetheki. Izawuphinda imke nale thathele sisi. Inyukushele inyawo lakho lase Cweba. Apho ungene khona, ngene emzini ube ligqirha lethe. Apho kokwenu umajola, xa ndingena wonke umntu yonwaba, bathi noba bebelele bavuke. Naxa uzobeka ibhekile emzini ubonakalisa into yoba lo mcimbi uphetheyo unentlonipho yayo. Awungeze kwibethi ibhekile ingekho le ntsimbi, mntanasekhaya. Izihlale ke le ntsimbi ihleli kuwe injalo. Uthi naxa ungena phakathi kwekhaya emzini zizawuba khona izinto eziphazamisa igqirha, ezibangela uba ingqondo ike imke, kodwa le ntsimbi ibambe ingqondo izinze, uyazi into oyizeleyo emzini ngexesha. Qula ke kucenga nokucenga kukuleleza chamakho. Ingqondo yami incinci ndiyayikhalazela. Ingqondo yami incinci ndiyayikhalazela. Bayasiphatha basathi. Athi umzali xa thethe ke mntu omdala ke secamakusha yintsimbi ke baleka phezu kwentliziyo ke mntu omdala ke secamakusha athi le ntsimbi ifuna igqirha emsula ke mntu omdala ke secamakusha athi le ntsimbi ke ifuna igqirha mntu omdala intliziyo emhlophe ke mntu omdala ke secamakusha ngokuxhobisa le ntsimbi ke mntakamama ke secamakusha jole lihle ke mntu omdala sikubona unentliziyo entle phakathi nesibhedle ke mntu omdala ke secamakusha sifuna uqhubekeke ke mntu omdala ke secamakusha usibona loo ntliziyo intle ke mntu omdala ke secamakusha ungatshintshwa yinto ke mntu omdala ke secamakusha ndisisihlwele sonxilashe ke bantu abadala ndisisihlwele sonxilashe sobhayi sokhetshi sonyeke emnyama ndingumampondo ndinguthahla ndingufako ndinguphayi ndingujanana ndingutelela ndinyangwe kuzamukisa amathorho makuthi komasaleni goqolela amatshawe mdala ndicamakusha amenyange umakhulu wamfene umakhulu wamfene enyangiwe ngukhokho umamdolo gama lam lobheke kwezankundla zamafuna ndukunamso gama lobheke kwezankundla abantu abadala sisamajorhele ndingusikhanyisele. Ayivele ndiyabulowo. Xa ilizwi lam lirhwexa mama ngoba bendifuna ukuhambela mzali sitshisile ipozi ngosuku lwayizolo bendifuna ubetha isitampu namhlanje andazi lo sathana ndithungula kuthandaza. Kule nkundla yothando noxolo gama xa umzali ebetha igqirha elisebenzileyo uMajola usebenzile phakathi kweenkundla zaseMajola. Bendilindele into yokuba sizawubetha isitampu namhlanje nanjengomntu osebenzileyo ebengelodangala uMajola ndithunqula ke kuthandaza phakathi kwezi nkundla mzali kamakho ndiphethe sisithika Majola le ngubo yobuhlwele kamakho le ngubo yombathisa amahlwempu kamakho le ngubo yokuxoxela ubuhlwele bakokwenu kamakho le ngubo ibonisa inyamakazi nengwe eziphakathi kwegazi lakho nomoya kamakho le ngubo ibonisa zonke iimpawu zobuhlwele ezihamba nawe kamakho ndithunqula ke kuthandaza phakathi kwezinkundla amabandla kamakho xa ubonalise kumzali mathamba nempilo kamakho wathi xa ethetha ngale ngubo wathi yingubo mabandla kamakho ozathi xa usombathisa abantwana abadinga uthando kamakho bafumane ukufudumala mathambo kamakho ndiphuma phakathi kwala mithika kamakho ndingumntwana olahlekileyo kamakho intliziyo yam isesitratweni kamakho kwabonaliseka umzali endithi bhunga lamthika kamakho ndatsho ndasinda mathambo kamakho. Uthi umzali xa exoxa ngomthika mabandla camagu, uthi umthika uyahlonitshwa majola camagu. Uthi xa ubheka ezinkundleni zakokwenu camagu, xa kufika umzi usithi uyadinga camagu, udinga ukuba wena majolo uyoma camagu, uyogweba amatyala emizi ngecamagusha. Uthi uzuthi xa ufika kwezaa nkundla camagu, awubheke enkundleni ungawubhinqanga umthika camagu. Phakathi kwenkundla amathambo ndiyacamagusha. Uthi umzali ngeli thuba uthi fudumala majola. Uthi uzuthi xa ungena ezinkundleni zemisi ubuhlwele bukombathise camagu. Uthi ezinyamakazi ziphakathi kwesithika camagu, zezibonakale ngeliso lenyama phakathi kwabenzi bobubi camagu, zezikhusele ezindleleni mathambo camagu, zezithi nobuphakathi kwegumbi lomthetho camagu. Uthi wawufika kutshintsha isimo camagu. Ndithi unqula ke kuthandaza, bhinqa amajola camagu, uligqirha namhlanje izizwe ziyangqina. Xa unxityiswa isithika phakathi kwakokwenu camagu, kusithiwa hamba bonyanga izizwe camagu. Phakathi kwale nkundla camagu, ubugqirha bunechayilenzi ke majola camagu, ngoba bukubonisa imifanekiso emininzi camagu. Kunjalo nje kudlala ingqondo mabandla camagu, kodwa ukuba ingqondo yakho ihlale ebugqirheni camagu, asoze uphume ecaleni mabandla camagu. Phakathi kwezinkundla ndingumbamba, ndingukrila, ndinguthangana, ndingumbombo, ndingulise, ndingunxele. Phakathi kwezinkundla amabandla ndiyathandaza. Umhle mntakamama camagu, yazidla mzali camagu, izandla zakho zintle mzali camagu, izandla zakho ziyaphilisa camagu, izandla zakho zisenza abantu camagu. Abasizothi singamagqirha saze sibe ngawamagqirha camagu. Usame ngenyawo mzali ndiyacabanga. Phakathi kwale nkundla ndiphakamisa udumo lwakho mzali camagu, sike ngamandla mzali wam ndiyacabanga. Sisithi ukuhlola mabukunika amandla ngakumbi camagu. Bakhona abantwana abangaphandle mzali camagu abazawufana nomajola mzali camagu, bathi uzubathatha ubabeke enkundleni camagu. Sike ngoba kuhloleke mama camagu, zebukugade bukukhusele mama camagu. Ndingusiphosihle igama lobhekele ekhaya, ndinguvumani igama lobuhlwele mabandla camagu. Ndithi unqula ke kuthandaza camagu. Khanibangiseni yo, sekude kwalunga. Akusuka abazali abanye bayoyisakala kuba bengafuni, kodwa bubude bendlela. Abantu abadala siyacamakusha, kodwa vuya wena ubabaliwa inkosi nawe, usikelelwe naphakathi kwabafazi, ngoba namhlanje ufikile zintanjeni. Abantu abadala siyacamakusha. Xa umzali endinika esi silokolo, ntombi, sithi mandikunikise. Alala, alala, Esi sisithaba soloyiso. Abantu abadala, ayinguye wonke umntu osinxibayo isidlokolo. Abantu abadala mos, xa usijongile sisidlokolo ngumnqwazi. Bantu abadala, ngumnqwazi wobuhlwele lona. Bantu abadala, ezi mfele ziimfele bukhe wayozilalela phakathi kwamabandla. Bantu abadala, ukuze zingakusindi endleleni. Bantu abadala, ngoba eli fele lenziwe ngenyamakazi. Bantu abadala, igazi lale nyamakazi ulihlawule. Bantu abadala, phakathi kwalaa nkundla yengethe. Bantu abadala, lo mnqwazi ke, mntu omdala, unxitywa xa usiya enkundleni yomzi. Bantu abadala, uyokuwisa. Bantu abadala, uyokophula isifuba. Bantu abadala, uyokwenza imisebenzi emikhulu yekhaya. Bantu abadala, ukuze, bantu abadala, ingqondo yegqirha ibe ngaphantsi ifudumale. Bantu abadala, ingqondo yegqirha ingabethwa ngumoya. Bantu abadala, iyasithiswa ingqondo yegqirha. Bantu abadala, ukuze lithi xa umguli efika kuwe, bantu abadala, echaza ingxaki yakhe, bantu abadala, sithi ingqondo le ifudumele. Bantu abadala, angafika ugodola uxakane nento. Bantu abadala, iyawuthi yawufika ingqondo yakhe ifudumele. Bantu abadala, ukwazi ukucinga. Bantu abadala, kubonga kukubulela ke majola. Bantu abadala, le esi sihlokolo sineentsimbi ezihlayo. Bantu abadala, esigquma amehlo. Bantu abadala, ukuze uthi xa ufikayo phakathi kwenkundla yomzi, bantu abadala, uthi wawumentungu ungabi ligqirha eligqobhozelekayo. Bantu abadala, amehlo la agqumakale. Bantu abadala, ukuze ubuhlwele ubukwazi ukujongisisa kakuhle. Bantu abadala, ndisihlwele sojikijwa mna, ndingumfaba, ndingumiya mna, ndingugcolini, ndingupele, ndingulanga, ndingugasela mna. Abantu abadala, ndingubhukula, ndingunkwali ke. Bantu abadala, ndikubuhlwele bonke obusegazini. Nyangwe ndagoduswa nambona nje majola kulaa nkundla kamtika kamazaleni, kwelaa goqo lamatshawe lomdange lotshiwo. Nyangola kulaa nkundla yomdange yotshiwo ke. Bantu abadala, siyacamagusha. Nyango masandla sikamamambamba ngikrila ngithangane. Bantu abadala, siyacamagusha. Ma unyango ubona nje kulaa nkundla yamamfene, umakhulu mamfene ngulisa ngujambase. Umakhulu unyangwe kulaa nkundla yamamfene, ukhokho umamtolo ngudla ngamandla, nguzulu, ngumchenge. Ndingubavumele igama lobhekela ithongo lasekhaya, ndinguluvalo igama lobhekela ithongo elibomvu lasekhaya, ndingubukeka mna igama ebheka kwezaa nkundla zamagiqwa, ndinguazince igama ebheka nkundla zabathembu. Amakho. Yaliphokwe, bakaliphokwe, kalidini magqirha sekhaya. Phakathi kwezinkundla zamathambo thunywa ngumzali ke mabandla, ndiyacela, esithi ntombi endala mandizoganga ngesi sidanga. Mabandla, ndiyacela, bawujola, xa indoda ingena kwinqanaba lobudoda, mathambo, kukho izinto awonga ngazo xa izawungena kwinqanaba lobudoda, izinto ezifana nezidanga ke, mathambo. Kodwa ngoku ngweviyama sithethi ngandoda, mathambo, sizowuthetha ngegqirha ke, mathambo. Isidanga ke asithengwa, mzali, mathambo. Isidanga ke siyasetyenzelwa, mathambo. Uthi ke ithi ke ingqungqubane emdaka kabawomkhulu Petros, mathambo, mandingabe ndikuxelela ngesi sidanga ubuza sinxiba phi na, mathambo, ngoba ufiki kule ndima yesidanga ke, mabandla, ndiyacela. Kodwa uthi mandikuxelele yintoni le nto ibangela igqirha xa linikwa itshoba lidangwa ke, mathambo. Ngoku uthi umzali ukudangela into yokuba uyakuthemba uhambe usima kule mizi, umele isiko ke, mathambo. Uthi uhambe ungena kule mizi, uqhuba isiko, ukhokhela isiko ke, mathambo. Kodwa ungalibali ke uba igqirha linomde emzini ke, mabandla. Ewe. Majola ukhalelwe inkomo. Halala, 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 halala. Ukhalelwe inkomo. Sawufike kekabhosi amadoda akhangela umthwalo wesigadla nasi zange ndalengisiwe bugqirha uqaba ube mhle intlahla amakhalane nezidlanga zonke mazithilike phile enyameni. Uthi apho uvela khona isithinzi sakho sixoxe, uthi usawungena isihlwele sendabula luvalo sidabula amavalo amadoda anyethu asuke endleleni yakho. Iingcambu zikandlula behleli athi amadoda ebopha amagqirha amabhuku usikudlula ugqithe isihlwele sempika iboni bakukhangele kugqitha isithinzi bangakuboni. Wangamadolo enyama, wangamadolo omoya, ndlela ezintle ezibheke ebugqirheni, ungabi ngomsila zube yintloko. Yathandaza ingqungqumba nemdaka katatomkhulu Petros. Thamagqirha amakhulu xa thetha ngabo athi simbona ngoku ebugqirheni. Batsho umntu office of the premier ufike silapha sashiya sine-20 years thina siya 20 years wenze ntoni ngayo? Iphi ligazi, iphi impact ebonakalisa ubune-20 years? Ungakhuli nguhamba uzikhompetisha nabantu, hamba ngamandla nawo uwanikwa ngamathamba kokwenu. Bayeke bathethe, imoto ehambayo iyakhonkothwa, imoto emileyo iyaqhanyelwa. Hamba ngamandla amayo onawo gqirha lojola, buhlwele basekhaya nobuhlwele babathembu, apho unyathela khona kunyathele khona inkonjane zasekhaya zibabhe phambi kwendlela yakho. Othethe emeweni basekhaya bakukhombisa indlela ezinobungozi, bakukhokele endleleni. Ngoko nonzona umphathi wempande zasekhaya avula indlela usinde baqale ongamadolo asenyameni. Ngicela intethelelo phezu kwegama omavula kuvaliwe, abantu abavula indlela ezivaliweyo banyathela ugqithe. Ndiyathandaza uzube ligqirha, sihlwele esihle sempendulo. Bathi abantu becinga uxakiwe, agaleleke amathemba ojola akunika impendulo engasoze icinywe. Apho unyathela khona nikwa isidima sobuhlwele, abomkhulu nabogogo bakuvula ikhanda, bakuvula isifuba, bakunika intlonipho. Amadlozi abhulayo, amadlozi aphengulayo akunika intlolo uphengule, siphile isizwe nentlanga. Lapha kula mantombazana phaya ebholeni. Nika itshoba umntu alibali bale nto ubumfundisile, abantu babamakulalise ngekhoto majola. Amanye amagqirha athi ayobeka igqirha, athi umntu ngale mini ugqiba umnika itshoba, akuthatha kulahle esitratweni akwenza intlekisi. Igqirha lihamba namathamba kokwethu. Wena ke kambe isihlwele sakokwenu sikubonisile uba siyanithanda. Ndineziva zamagqirha endiwanika itshoba ajika ngoTobiya noSanabhalathi avukela umbuso wasekhaya. Mna ndikhathalele noba ndibulewe, ndibulawe linye. Ndineziva ezisemqolo, ndineziva ezingasoze zingcitywe nalingcwaba endawungcwatywa ndinazo, zabantu ebandibanika imatshoba baguquka bathatha imikhondo, umzimba wam udlakadlaka ngabantu betshoba kwasesibhedlele. Nabo nondlela andikakhalazeli into sungangeni kwiimbutho zabagxeki. Tata uJola zeninga, tata uNdlovu zeninganilahli xa ndinika uMajola iqhoptshoba. Ndingulaa mfazi, ndingulaa mfazi owaphethe. Yari, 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 yari. Awu. Nomona athi uva indlala. Ayingo-code 14 ke lo. Oh, sima. Kum ngu-code 14 kwamanye amagqirha kwamakwabo. Mna ayingo-code 14 loo ndikunika yona. Ndikunika intonga yokukhokela izizwe. Wawuma phezu kwemilambo. Wawuphakamisa le ntonga. Mayinyikime imilambo. Yankela ungena kwakho phezu kwenkundla ezinkulu. Wawungena ngetheni. Wawuphakamisa le ntonga. Mayikhala imilozi. Ikhomba iziza ezilele kuzo inkundla ezisebenzileyo. Bingelothole. Aningomagqibeli. Inkomo ethi nko. Thixo. Uyinikwa ndim. Lala, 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 lala. Ninomona manje. Thini? Eli tshoba lesibini litshoba lenkomo kakhokho dadobawo intombi enkulu ekhupha izabelo zomoya phezu kweenkundla zemizi, ummeli wamagqirha omthonyama womzi uthi wawuqhingwa phezu kweenkundla zemizi ukhwaza uthi khokho dadobawo wakho kwenu. Iphakame laa ntombi ilanda imimoya yeenyanga zomzi, ithi nali igqirha lasekhaya phezu kwenkundla ethile. Bona amagogo namaxhwele kokwena egaleleka eguqula amatshe ewenza izonga. Nali itshoba likakhokho dadobawo, inkomo yakhala yabhonga phezu kwale nkundla. Kwawukwenziwa igqirha eyavuka amatyala omzi, sithi intombi noonyana bomzi abalala bengasetyenzwanga, bathi ngekhe kubekho mntana uzawutya intsonyama thina singekenzelwa nto. Ibangela uba igqirha lihambe licinga kufuneka kuqhagulwa amatyala asemthonyameni, ngoba ngoku kufuneka kugoduka igqirha. Nantsi intombazana ndini, inkomo yakho yawuthonjiswa. Ntombazana ndini, sakutsibisa umlilo sathi uyawumana eentlabi zemizi. Hamba jola, hamba mphankomo, hamba ngcina, fazi ubelelinye. Ndakhe ndafumana isimanga lathi igqirha ndichitha iintsimbi, kodwa ndiphupha ndiphuma emzini ndihamba ze njengoba ndazalwa. Ngoku ndiyoyika uwisa le nkabi yebhokhwe yachitha iintsimbi, ngoba ndiyazi uba ithetha ntoni nale. Ndathatha intolo, athi amadlozi uma phezu kwegqirha elithonjisiweyo ungathonjiswa. Yawumane neendlebe zemizi, kodwa soze uthi ubhinqile ube yintlaba. Ndikhe ndava isimanga lithi sithi gqirha kum, mna ndithatha umkhonto wasekhaya ndihlabe, ndathi elo tyala laze libe ngumvuka, libe sisidukuduku phezu komthonyama, zangabekho umntu oyibhinqileyo intlaba. Ndathi kuba sasixoxa enye into, ndathi andifuna ungena nakuloo nto, soze ube yindoda ke ke uyawuhlala ungumntana kokwesi, nam ndingumntana ekhaya. Nalitshoba lakho lokuthoma nale inkomo ndandime phaa yakhala ikhalela uvuma isiko lomthombiso iphile enyameni. By the way, nali tshoba lam lokuthoma. Andimanga ondikaditha, andimanga ngetyala. Hayi, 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 nali tshoba lam endanditsiba khutsha tata abanyanisekileyo kuthiwa yelani le ndoda. Athi utata xa xoxa nale ndoda athi uzambathe xa ubheka kwiinkundla zemizi, ukhusele umthonyama wakokwenu, ngaya emizini uhambase. Ndoda xa isemcimbini yambathe emagxeni kuthi heavyweight. Yambathe ndoda, yambathe. Wambatha uhombela iinkundla zemisi. Sendingathi xa ndikubeka apha, xa ndigqibile ndibe useless. Ndingabiyo useless. Futhi iintshaba zam sezingazi kuwe xa zifuna ucamako. Nanti ingcina sifuba. Umfazi xa eyalwa bekho emva kwetacango kukhutshwa abafazi abanomqolo abangahambi naphina, kuthathwa ityali, kuthathwa isipeliti, kuthiwe nantsi ingcina sifuba, uzuvalela into zomzi, into zasesiphehlweni zezingathi sa kwamanye amaphepha. Ufunga ungatsheli. Okokugqibela, akuyibamba zimbini qha into endizazithetha kuxoxa. Awa amagqirha, kodwa ndigqiba wumsa loo mamgidi. Xa ndizawusuka ungena kwam entsimbini, ndijonge esiphuthumeni, ndathonga amajola, ndibhala i-pure maths, yeyona subject ibindisokolisa esikolweni. Ndaphupha ndibhala i-pure maths, ingathi ndifike esikolweni sekuthe ngqodalala kubhala, ndingene ndiqonde uba ndizaliqala apha eli phepha, ngoba ngoku ndifike ingaphepha esezibhala, ithi invigilator hlala phantsi, ndingene ndibhale. Kodwa into esisimanga, ndagqiba kuqala kweli phepha kunaba bantu ebendifike bebhala kule ndawo. Ithi invigilator, kutheni uhleli? Nam ndimangalisekile uba kutheni ndigqiba kuqala kunabanye abantu. Ithi invigilator, ugqibile ubhala? Ndithi ewe. Wathi phuma sapha iphepha. Xa ndiphuma kule ndawo ingathi yi-warehouse ndisiya ngaphandle emajoni, ndibona enye i-warehouse e-opposite, ndibona abantu abaphethe i-red pen, kuyamakishwa. Ndikhwekhwe ndiye kule desk yokuqala, ndifumanisa uba liphepha lam eli likorekishwa yapha, akorekishe lo mntu, kodwa ekugqibeleni afake o-X ababini, afake 82% apha ethongweni. Yeyi, ndivukela indihlala elithongo, kuthi babe ndiphangela ndithule, ndiye kumama ndiyobuza le nto, athi ndaze ndikuxelele ngenye imini. Kodwa amathamba asekhaya andixelele uba uyawuqhuba upase ngezitazi ebugqirheni, kodwa uzuyigadi indlela yakho ebheke ekugqibeleni, ungayimoshi seyisekugqibeleni. Amagqirha amaninzi aphethe amatshoba, kodwa uthi xa umjonga uqonda uba abantu abadala bamkile kulo mntu, nangendlela lathetha ngayo, nale ndlela lenza ngayo izinto, ubuhlwele bafuduka kulo mntu, sekungafuduki kubuhlwele. Uhloniphe indlela ebheke ebugqirheni, iyahlonitshwa le ndlela. Jola inkomo, jola, uzube ligqirha eliphumisa, unikwa ndim, ndikunika ngentliziyo emhlophe, andinamvubele entliziyweni. Ndizokubeka kule nkundla, umoya wam uchwayitile ngoba usebenzile phezu kwenkundla yamajoni. Ngoku ke kwelamalwandle uwela imilambo, soze igqirha lingabi namisteyiki, kodwa iya emntwini okuzele ngokomoya. Ungahamba ukudibana namagquba amajoni, uqumbise ude uqumbise nobuhlwele bakho. Okokugqibela amajoni, ungahamba umamela abantu, noba abantu bangakwenza ntoni, amathamba kokwenu ayawuhamba nawe, uzuwathemba. Noba abantu bangakwenza ntoni, noba nam ngomso ndakunika itshoba ndijike ndikuvukela, kodwa amathamba kokwenu ayawunyathela apho unyathela apho. Ndiphethe ilizwi lombulelo, phile enyameni, phile nasemoyeni. Khamqhuqe ndoda, ndingumbamba, ndingukhila, ndinguthangana, ndingurhasa, ndingulitshe, ndingunxele, ndingubholisilo, ndingumbombo, sizukulwana sikanathi kwikhaya lakwaPetros, nabo bonke ubuhlelo obuxoxa egazini lam. Nendingabizanga ndibizile, ndingunonkqubela, gama lam lobhekela amathaba asekhaya, ndingunonzolo, gama lobhekela imbolo ebomvu, ndingulandiwe, igama lokubheka kwiinkundla zasekhaya, ndingunosanisile, igama lokubheka kwiinkundla zamajwara, intombi encinci kamphongolo, umphongolo ngunyana kanati, nati ngunyana kaPetros, uPetros nyana kafana, bangumnyama vele ukukhanya. Xa sizokophula isifuba senkomo ecamakushela inkomo amahlaba, bomkhulu nani bogogo. Ukufa makudibane neyeza. Iintaba zobunzima phezu kwale nkundla mazidilike. Brorho zeentshaba maziwe. Abantu abadala iintombi zelikhaya ezingazaliyo mazizale. Iintombi zelikhaya ezingendiyo mazinde. Dilizani imigodi iqengqeleke. Iimpokotho zekhaya mazihlanjwe. Xa kusenziwa igqirha kuba nzima. Nali igqirha bojola bomphankomo lingamenzeli intsini umajola. Makubekho umgquba phezulu. Ubutyebi belikhaya mabugoduke. Nezishumane makhe zivunywe phezu Nimboleke onontsusa, nimboleke onobangela, nimboleke indaba, nimboleke indaba ezifutshane, nimboleke isikolo sokuqala sokugqirha unontongwana. Nkosi malume oko besihamba sonke. Inkosi tata uDlamini. Hayi uDlamini Dlamini. Enkosini ngobi zojola. Ngobi zondlovu, ntombi zojola. Asazi ke xa ndilapha kweli cala. Muka akulo mthirharha kulo ndaba enyamakazi akulo zondwa zintshaba zingazomenza nto ewe ke babandlali makhula kulo lisa kulo jambase rhambe elimarhamba rhamba madoda siyangqina sithi xa kunamhlanje godukani izizwe liphelile ityala godukani izizwe iphelile into ibithethwa nguyeke madoda umadidlididli ugandaganda ngumafutha ngengqondo ewe kaloku madoda kulohla ngamandla kulo mchenge bamnikiyeza madoda ukuze anyange izizwe namhla siphethe isiko namhla siphethe inkqubela kanonkqubela namhla siphethe igqirha sisoke madoda isizukulwana sikandoyisile sisoke madoda isizukulwana sikadeyi ewe kaloku ngumphankoma nguqengeba ngugcina fazobelenye madoda phesheya komlanjana balapha Mantombimise madoda kulo mphankomo ayangqina madoda phezu kwentila amathambo phezu kweentaba madoda ayangqina siyavuma sithi kakade iinkonjane zomlambo ziintaka zamathamsanqa sasikhona sawuze sitsho sithi sasikhona bekwenkundleni kakade madoda igqirha libekwe enkundleni siyanga liyandishiya kukude bhakubha kakade madoda xa kungoku iingwevu nengwevukazi zigqogqa inqawa zithi phuma esibhedlele uwagqibile amayeza raso bodlinja Uzumxelele ngameva omqaqoba kwanomga. Ewe kaloku ubengangxabalaza iingxaki zaxabalaza wazabalaza iinzima zaxananaza warhubuluza amaphuphe edunduluza hamba uhambe uhamba siyangqina sithi thobela ithongo akuhambe mhlekazi abantwana bokugula balala ngengubo ebhokhwe. Ye madoda. Hey, iteketeke. Utata uDlamini ufuna uwisa amazwi. Utata uDlamini ufuna uwisa amazwi. Sithathe sinike. Intombi nobunye. Emveni koko. Sinike amagqirha amabini. Awise amanzi. Amnike amanzi. Asindise. Endleleni ubothandazo. Endleleni Ubathandazela umamanzi. Thandazela umoya. Ubathandazela umoya. Ubathandazela umoya. Asifuni wena, asifuni wena tata, sifuna otata noba ngowokuhlala noba ngutata wekhaya owisa amazwi. Siseza kusebenza ngaphandle, tata bemnye noba ngowekhaya noba ngowokuhlala. Ma Bonke baqhuba umsebenzi, ndikandibona uthobe buthongo, ndicinge ngowathi emncinci ngangegambhoti ufika wama ngoku. Kandibona ngoku ngathi ndibona omnye umfanekiso ngoku, engathi ngoku ufuna ulanda umama ngoku sesengoku enjena uhlobo elithongo. Ndiyabulela kweli khaya nenjeje nakwamanye amakhaya, ndibulela nabantu bohlala bonke abathe bangena kweli khaya, bangena banganemidingo, wonke umntu abancedise kakhulu ungeni ukwakhe kweli khaya. Sitsho sakhululeka apha kweli khaya. Ndiyawakhulula amakho nehambo yenu ibentle apho niza ngakho. Sinike igqirha libelinye, sinike igqirha libelinye. Imphile lali, imphile lali, bethwa ke lali. Ndithi unqula kuthandaza amakho. Mzali wam, ndiyacamagusha. Ndize phambi komajola mzali camakho. Ndizomnika nje amazwi ambalwa mzali camakho. Nanjengomntu osebenzele ubuhlwele camakho. Kunjalo nje indlela yakhe intle mzali camakho. Umntu ongafanelekanga nokuyalwa mzali camakho. Ngoba yena endleleni wenza izinto ngokucoselelo mzali camakho. Kunjalo nje uzenza zihlale zimhlophe mzali camakho. Ukugula kwakhe akunachaphaza mzali camakho. Jola mntakamama camakho. Phakathi kwale nkundla ndizothi kuze uqhubekeke ke mntakamama usithanda camagu. Phakathi kwale nkundla xa ebesithi umzali mabangene nkundla ndiyacamagu, sithi sonikwa la matshoba siguquka ukucinga camagu. Kunjalo njengoku sithi sawunikwa la matshoba sijike sibe ziintshaba kumzali camagu. Uzuhlala umthanda umzali ngolaa hlobo umthanda ngalo camagu. Phakathi kweenkundla zakokwabo umzali ngabantwana bakho, uzuhlala ungumntana kamama amandla amahle camagu. Phakathi kwalaa nkundla sihlwele sihle ndiyacamagusha, ndithi uzugula ubheke phambili mntakamama ndiyacamagusha. Bulela ukuba ude wazofika ezintanjeni camagu. Phakathi kwezi nkundla ndiyabonga ndiyabulela camagu. Majolo uyasebenza mzali wam ndiyacamagusha, usebenza isidoda mama ndiyacamagusha. Ndimbukela apha phakathi evekini ndanosisi mama camagu, wade wajika nekhala mama ndiyacamagusha. Kodwa wathi mathamba amahle ndiyacamagusha, ukuba uzawusizela mzali ndiyacamagusha, asoze wenze nto apha empilweni ndiyacamagusha. Ndithi unqula ke kuthandaza, unqula kucenga ndiyacamagusha, uzuqhubeke kuhlala unje ke mntakamama. Phakathi kwezinkundla amabandla camagu, ndithi unqula ke kucenga. Ndingumbamba mna karhila kathangana kambombo kalise kancele emabandla camagu, ndithi unqula ke kuthandaza kwezinkundla ndiyacamagusha camagu. Masicele tata usikhulule simse koma. Kwiziko lotuko sithi makube chosi kubeye.